Déjà, félicitations Ambarea. Tegna isan'andro za mivolagna eto banko aminareo. Gasy matanjaka fa tsy amiagna moyen volaniko aminareo. Isan'andro za mivolagna zegny aminareo. Gasy matanjaka fa tsy amiagna moyen. Nareo la preuve, zava tous les obstacles devant reo, ireo mbola mandefo, mbola mandeha lavitra fô hita fa gasy izy koa fa magnano raha matanjaka andeha miasa volaniko aminareo zegny de izy koa reo misy place-ndreo que ce soit eto à la Réunion, que ce soit au Canada, que ce soit aux États-Unis, que ce soit là où vous voyez gasy volaniko zegny izy koa miagna moyen mahavita raha. Zegny volagno félicitations amin'ny Barea ary zegny amizay volaniko sasany volagna kaza-pidirana politiky sport. Le problème ireo mampidiky sport agnatin'ny politiky. Zegny boka tsy etsika avy eo amizay problème-tsika. Za tsy miditry politique, za tsy miditry politique, za tsy miditry politique. Amaray izy koa raha io mandroso. Fôtony la faute-n'ny politique ny Madagasikara tsy mandroso. La faute-n'ny politicien Madagasikara tsy mandroso. Nareo zao tsy ravoravo. Izy koa billet d'avion mijotso admettons mandeha Madagasikara, tany misy anareo tsy ravoravo anareo. Anareo voalohany ravoravo. Zava amizay exemple zao. Hitanareo resaka Boeing igny, avion igny. Tu vois? Nagnino Andry Rajoelina tsy nivolagna admettons, bon, il y a 5 avions. Il y a 5 avions. Tanaka aroe, ninareo telo. Azonareo zegny? Tanako aroe, ninareo telo. Fa ireo ny préfère nangala vola. Avion igny koa nijiky tagnatin'ny tsika ao, tagnatin'ny Madagascar ao le avion roe. Imaginez-vous, vola ampidirany avion aby igny isaka par jour. Izy koa terrain de foot tsika igny nanjary atsika nandray le vahiny nagnano match azala tsy ravoravo restaurateur, tsy ravoravo hôtel, tsy ravoravo mpandafy jiaby. Zegny volagno Andry Rajoelina tsy miréfléchira. Izy magnano compte mipody afara izy. Soit direct ireo maregny, ty vola ty 500 000 direct afalendreo taondreo agnatin'ny poche-ndreo. Le vahoaka madinika amizay jaliandreo, même sportif anao, même azova anao, zegny mahatsara sport volaniko. Za boka sportif volaniko zegny. Tu vois, izy koa namboarigny terrain de stade tsika manara-penitra soi-disant, namboarigny tsara zegny. Non seulement les matchs, il sera plus facile. Faut-il mis spectateur le Barea. Mis spectateur. Tu vois? Le problème, atsika zio, mila mandeha, misoma ivelany fo. Ivelany fo. Vola tokony miditsika agnatin'ny posin'ny gasy, non, agnatin'ny état, non, izy faravagny indreo. Zegny le problème tsika. Atsika tsy mandinika maray volaniko aminareo. Tegna tsy mandinika maray tsika. Zavanareo zio, isorako le manjeninaka volaniko zegny, namango za kobay, za koa naditry, nivolagna raha tsy manjary, isorako reo. Parce que, izy koa za tsy nataonao karaha zegny, possible à 12 ans, za fa jerinaka fa nivadiky. Fa nina peut-être nina Jamal, nina Kat, nina Tchekwin, voilà, à 12 ans. Le problème aujourd'hui, remandjeny karaha fa tsy mijery. Pourquoi? Parce que fa mosary loatra reo, tiandreo ahetondreo egnindreo, donc ambelandreo zanakandreo magnano zay raha tetondreo. Zay raha tetondreo. Misy via, tsy haiko madiniky volaniko aminareo zegny mandeha mirody volaniko zegny. Raha marigny raha volaniko aminareo zegny. Quand je tiens yes, mon frère. Donc, isoragna remandjeny, mais atsika zio remandjeny. Atsika tsy mandiniky, hoava mare. Alevatsika exemple ny secret zio. Alevatsika exemple ny secret. Mamandreo, babandreo, teo nagnamiro hanigny. Fôtiny secret nampidiky vola. Nampidiky vola secret ny antiny raha mandalo. Anareo zanaka magnamia remandjeninareo hanigny. Mbola misy ela anareo. Imaginez anareo koa tsisy. Imaginez volaniko aminareo zegny d'ici 10 ans, 20 ans.
ino raha azony zanakanareo, ino raha andeha hoaninareo. Parce que anareo tsy mijery raha mandalo ao Madagasikara. Andrajelo koa ravoravo anareo abadoany, izy tsy mijery eny fa amaray izy rongina, afaka amaray izy rongina, ino raha andeha ataony, izy mandeha en France tout simplement, izy mandeha en France. Toetsaintsika gasy boka mila miova, atsika tout le temps atsika aloha andeha hiady atsika fa resy, araiky ty tsy navita bon ambla izy tsy navita, azonareo zegny agnatin'ny lohatsika zegny. Prenons l'exemple en France amaray, olo jiaby andeha hagnano grève, olo jiaby andeha hagnano grève, pourtant reo fa nagnano grève ta gilet jaune aby igny, reo mbola tsy magneky fo, nintsika ndraiky agnatin'ny lohatsika atsika fa tsy mijery feky zay avy eo mitovy, zay avy eo mitovy. Zavanareo un de ces Christians, combien d'années ce premier ministre, zavanao araiky ty firy premier ministre fa change, tu vois. Zay vona mentalité tsika mila miova, izy koa tsika jiaby isaka araiky mivola. Za koa fa nojolo tamy pique-nique tare, za politique za fa tsy mijery, za tsy mijery, mais zay ne volaniko, la vie non diable politique. C'est pas parce que exemple azazio za tsara politicien, za lanceur d'alerte volaniko, za mivola raha tsy manjary ataony politicien bio, tsy andro aby magnano différence volaniko zegny. Za tsisy miaraka amin'ny za tsy miaraka amin'ny cité, za tsy miaraka amin'ny zay olo magnano tsara ninaka, zay olo mivola bon zay mila état fédéral, za fa milome aminazy agny edy magnampy za fa za tsy volagna fa za maray président za maray mizanareo place za tsy mijery place. Fotony za ravoravo amaresy ko Madagasikara manjosy io volaniko aminareo zegny. Misy priorité ny Madagasikara, amboara l'école volaniko aminareo zegny, ampianara tsaiky, amboara lalagna. Anao koa tafidy koa voalohany, ino raha amboarinao, amboarinao diamant, amboarinao resaka rano, électricité, rano, mandeha ho azy la vie. C'est deux bases de la vie zegny. Eo amizay ampidirinao éducation, ampidirinao la santé, ampidirinao raha jiaby mandeha ho azy. Nintsika ndraiky non. Oui, c'est Jet Li. Non, mais ils ont troisième dan, mais il connaît rien du tout. Anareo mivolagna fa sasany koa mivolagna hato, anareo am Facebook mikapokapoko fo raha volagninareo jiaby tsisy raha pare. Non, tsara tsisy raha pare. Natoa andry radio zao masaky mivolagna tsy mila mitandregny reo Facebook dikan'zegny izy en personne izy fa mitandregny. Izy en personne izy fa mitandregny. Magnasary mivola, ino bilanao andry radio le simple koa ny question, ino raha vitanao tao a Madagasikara tamy fitondragnanao, tsisy raha vitanao, tsisy raha vitanao. Niananao magnina zay agnatin'ny Facebook, zay koa ny izy koa tsy niexiste Facebook io andry radio le ataova agnatin'ny lohanao, anareo jiaby magnasitsiky raha aby io, surtout anareo député tsisy raha ilaigna anareo volaniko zegny, tsisy raha ilaigna anareo. Nomoaly ny vote, député ny vote, misaute le premier ministre. Azonareo zegny, i premier ministre atsika ty ato, un de ces Christians, zandry raha lany fa mamono secret mbola ambela ao fo izy. Fotony tagnino, maro loatra secret un de ces Christians io. Izy koa miala ao, possible pire que en tant que côtier, izy tsy maintsy iagnindreo izy. Tsy maintsy iagnindreo izy, fotony mahay secret loatra. Mahay secret ny rokarany miaraka amin'ny andry radio miaraka amin'ny Mamravatomanga aby io. Hoavy agnarana volaniko zay, maromaro anareo tsy diaby, zay volaniko tsy karany diaby, zay ny volaniko attention, il faut faire la part des choses. Misy côtier traître, misy merina traître, misy karany traître, misy karany miaraka amitsika, misy chinois vice versa. Agnaty raha hitanareo olo jiaby zay, zegny volaniko za tsy matoky côtier io amitsika ao. Fotony atsika voalohany ataon'olo fa atsika traître.
Fôtony ireo agny mitsangana, iery mitsangana, avy ety edanao, aloha maiza place ao za, andesa olo ty volanao, zegny eda voantsy Kristan ao edy. Azova mizatsika atsiny. Karaha exemple zao la France. La France ivolagna amin'ny Andry Rajoely, za mila ty. Izy koa tant que Andry Rajoely mivolagna, ok aleva, amezanao vola za, ben la France va continuer. Azova megnatsiny. Azova megnatsiny. Donc, tout le monde est traître à Madagascar. Zeny volagno, anareo volagna voalohany aminaka avy ety anao za tsy mavozy resaka fandehanagna hagny volagno zegny. Anareo voalohany mandafy tanjazana. Exemple anareo zao tsy nagneky. Anao avy eto mamira vatomanga, tsy amezanay anao la vaninay. Ambilafy zay mitondra la vaninay. Natoa raha vatomanga nangala la vaninareo, ça veut dire nisy olo d'accord nagnamizy la vani tao. Ny feny maventiventa raiky ande amitika anareo. Karaha zegny koa ataon'ny Andry Rajoely, karaha zegny koa ataon'ny Ravalomanana, karaha zegny koa ataon'ny Hery, que ce soit Diego, que ce soit Nosibe, ireo havy ireo volagna. Bon, tonga anareo volagna, zay tsy agneky andeha za ho lafa rô. Araiky volagna, zay tsy agneky fini, y a pas. Exemple za mandeha Ivato, mandeha l'aéroport, misy douanier bio, za nde ameza vola kony, ameza euro kony. Volanko za kony miasa, anao karaha miasa. Izy tsy amiako. Ambila fofo yeny bagagenaka. Bagagenaka madio. Bagagenaka madio. Tsisy raha amezako izy, tout simplement. Ambila izy meloko. C'est comme ça. Tant que tsika mbola misy magnamia, volanko zegny, nefa, tout simplement. Ça va continuer. Hitan'Andry Rajoely amizay boka technique io. Hitany Hery technique io. Hitan'ny Ravatomanga technique aby jiaby io. Eh ben, reo miditra koa. C'est pour ça que za zio mamangatsika côtier fo. Za mamangatsika côtier fo. Comme ça, agnatin'ny lohatsika mbo biagneky masotsika avy fividianana sénateur, avy fividianana comment dire ça là, député, olo jiaby magnasara. Vlaizika anareo mitandratsika député. Parce que vous ne servez à rien. Vraiment à rien. Vous ne servez à rien. Ino raha vitan'ny député zioty nitrangana ny contre Andry Rajoely, izy koa tsy député aroe telo karaha igny. Citeny Afakandro et quelques-uns, mais sinon il y a pas un député. Nangasara mivolagna, za candidat sans étiquette, za tsy miaraka amin'olo de or que tsisy raha vitany. Fa regninareo ireo. Misy angarana député volanko aminareo zao possible tsy hainareo izy député fa tsy député. Non, ça c'est une excuse, ça me jale l'autre, ça c'est une excuse ça. Esclavage que ni jale roé. 800 ans volanko aminareo zay. Na dosindreo chaîne. Misy tsy nihina tsy nihinagna atao, misy voniagna atao, misy mais atsika gasy volanko aminareo zay nivadiky tsy haiko pire que mouton. Atsika nivady pire que mouton volanko aminareo zay. Aloha nandeha la guerre reo fa resy. Miambigna araiky magnano boka zay koa mihetsiky. Rehany mila mihetsiky, zay mila mihetsiky. Biby tsisy loha zay tsy andeha boka avy matsimo barea, mahazo barea, rakotry vilany jiaby vakivaky. Or que tsisy lohany, c'est juste une mentalité. Anareo professeur, anareo nampianatra, anareo pasteur, anareo mitondra l'église soi-disant, isaka sanandro anareo olon-janahary boka. Karaha zegny koa anareo fondy, anareo tokony magnaraha tsara, iraka zanahary volagninareo zegny. Nagnino tsy avorinareo koa olo bazala? Nino tsy volagninareo amin'olo? Anareo zegny manginy, anareo iraka zanahary, mahita vahoaka malagasy mitomany ampijaliana. Anareo mizafy zegny. Juste, comment veux-tu que je vais croire en Dieu après? Karakory olo andeha mino zanahary ro mivolagna, zala zay ty mandeha l'église tous les dimanches zala, zay zala mandeha mosquée tous les dimanches karaha mahay mijaly fo zay. Za vola andeha l'église za andeha hiasa. Ça va être ça. Ça va être ça.
za ty tsy mila mandeha volaniko aminareo zay za tsy mila mandeha l'église zay za eto fô za mivavaka le matin za magnano signe de croix naka za fa vita tu vois tsisy tu vois mais za vous m'essaye mobiliser les gens il faut mobiliser les gens amare zavanareo za tsy maintsy amy lalabe c'est comme ça za tsy maintsy mandeha amy lalabe mais quel gaz tsy mavita raha karaha ziny zala c'est juste hier soir firy premier ministre niala nagnino antsika tsy miala zala nino tsy miala antsika maresaka secretnazy ao maresaka secretnazy ao tsy sareko masaky mitsangana maramila je gendarme je police je les politiciens les députés je étudiants ay laisse tomber quoi amare za milalabe volaniko zegny salut mon frère amare za tsy mety andeha milalabe io tsy lafaotin'Andry ekety la faotiny vahoaka io la faotiny vahoaka izy koa nareo volaniko zegny amezan'Andry vola mivolagna zay tsy angala Andry tsy mietriky ino raha andeha ataony izy koa nareo jiaby maramila bio mivolagna zay tsy andeha agnino Andry agnino Mamiravatmanga agnino ireo jiaby io tsisy araiky masaky anareo député ino dianareo amin'ny assemblée nationale ninay ty boka nomoalina ireo nanjongona premier ministre ino raha vitanareo depuis que nareo au pouvoir depuis que nareo élu ino raha vitanareo député nina anareo tsy masaky midémissionne anareo fa nina volany Mamiravatmanga tsy anareo amizay raha ataonareo zio izy koa iala io amizay iagniny Mamiravatmanga soavoniny Mamiravatmanga anareo boka olo mavozy maty magnaratsy manjary io amizay magnasary mavozy maty ataova raha manjary boka za ty boka za boka tsy mavozy volaniko zay fa za vo magnajery amanjeny magnaja vady amandrano anao kaza mandeha zay tsy mandeha araha zo mandeha agny amin'olo traître karaha ataonareo io nareo ne traître volaniko fa hita vo fa hitan'Andry fa zay facebookeur ty zalahy magnajima azone oui magnajima abokany zay iska izy io ty à chaque fois izy miboaka mila mivolagna lanceur d'alerte be nareo mivolagna fa zay ato mikapokapoko fo boka hitanareo boka izy io mikapokapoko zay Andry miboaka pa mandeha fa compte fake mivolagna zay tsy mahavita magnaboaka sora zay isan'andro abokanay soranay même ratsy izy nde tsara abokanay avy soranay olo mizafo mahay manonga fo dia zay tsy miliara izy koa zay fa na 500 personnes mizaha zay fa nahazo zay azonareo zegny même aroe zay fa nahazo ça veut dire misy olo mitandregny fo donc izy io iagnanay fo boka zay ny volaniko multiplier nareo vidéo io tsy ambelatsika Andry izy fa namboarina avenirany zanakanazy volagny namboariny gasy maregny zegny mbola tseniky cerveau-nazy mbola tseniky mihetsiky hazala Andry koa nivolagna izy nangala nationalité français pour l'avenir de ses enfants tsy mandiniky gasy dikan'zegny mba Andry izy koa mbola Andry fo mitondra eto dikan'zegny tsisy avenir eto à Madagascar donc tsy mandiniky zegny atsika aloha agnano fianaragna ino mbola nagnamboatra usine edy Andry nagnamboatra usine depuis ka tsika nazo indépendant aby aie usine tsika aie usine ny coton même magnamboatra klofo tsy vitatsika possible magnamboatra fanjaity tsy vitatsika magnamboatra tarety tsy vitatsika azonareo zegny maro koa raha mety amboarigna Madagascar maro volaniko aminareo zegny eto à la Réunion izy koa resaka fary volaniko aminareo isaka temps un champ de canne de l'huile mazo de l'huile envoie poison tsika or que za mandeha Joffreville ary misy tournesol ary misy tournesol maro koa raha mety atao Madagascar ao volaniko zay ty mahazo compte amezan'olo tomobile aby amezan'olo tomobile andefa Madagascar
raha namezagna même pas 150 euros 3000 euros izy atakendro agny ro amizay mipetraka tsara mandefa scanner namanay agnatina association izy nandeha Diego direct azo tominao scanner ty re ano manky scanner eto Antananarivo fa mila lefa ty hay karakory komba zegny hitanareo ro comment ils sont hitanao toetsaigny indreo atsika mbola mizaha fo atsika budget agny izy zay volagno terrain de foot atsika tsy mavita misomao or que sport mampitriky vola imaginez volaniko amizay spectateur jiaby navita Madagasikara tsy ravoravo anareo piasan'ny bara tsy ravoravo anareo piasan'ny hôtel tsy ravoravo anareo mandafy raha jiaby tsy ravoravo anareo fa zegny tsara dinenan'ny radio ely raha tadiavindreo aie misy karany magnamia vola atsika niany aie misy karany eo boka anareo koa karany boka des fois anareo tsy tianareo volagniny fa anareo agnisany io jusqu'à anareo mivola ataova kidnapping namana raiky ty zany karaiky ty azahoatsika vola anareo sambanareo fo après amizay anareo sambanareo fo mamosa koa mampalahelo Madagasikara agnatin'ny gouvernement hitanjeo raha tsy manjary ndreo resaka boiny iro maefa mila mandavolo foro izy ka niany ty FBI quoi mahita vazahy magnano atao sary UFBI avadiky loany le FBI met toujours soit un bandage soit il se cache pas ino diany FBI agny ino diany FBI à Madagascar fotony navozy anao antsy Christian navozotrao mahazo tatosement anao amin'ny trompe anao amizay le fandro alohanao mandeha mivolagna zegny izy koa tsy zegny compte offshore tsika jiaby compte tsika jiaby bloqueny Donald Trump fotony enneminazy l'Iran lo sedanao igny niany ty koa mila vazaha mizaha accident tamin'ny hélicoptère za fa mahay sary fa nalefako agny nikoragna zay miaraka amy général ataonareo bady boka zay koa ny maramila tsisy parachutiste ventrale sécurité antsy Christian nisy maramila atao nadosinareo tsisy araiky nadosinareo tsisy araiky na ministre de la défense niala atao hely chef d'état-major des armées niala atao ni continuendreo la vie-ndreo natoborogno le namagna officier natoborogno zay volagno anareo niany volagna fa tsy avoanareo fotony anareo ministre zava ministre de transport il fallait trouver un bouc émissaire mare anao Christian antsy Christian possible anao mare iro fa nataondreo zegny rango taloha rango fa ela zegny zavanareo Sibongi zavanareo raha navoa Zafalbert zavanareo raha navoa Ratsirika c'est leur système qui est pourri lanko aminareo rango fa ela système io pourri zegny tsy ekendreo magnapetraka état fédéral io zegny tsy ekendreo magnapetraka état fédéral endreo fa izy koa tafapetraka état fédéral io tsy vo contrôler ndreo amizay raha jiaby ataondreo io tsy vo contrôler ndreo le volamena boka ambilobe ao tsy vo contrôler ndreo la vanille anareo député firy budget nazony province nareo anareo gouverneur firy budget nazony province nareo le Tsandraduel nitonda anareo zio masaky mivolagna fa nazy tant de milliards zay amy milliards ty nagnamboarina ty nagnamboarina ty nagnamboarina tsisy araiky nasaky nivolagna zegny ao parce que c'est pas clair asanareo tsy clair volaniko zegny tsisy araiky masaky nazy bus araiky anareo firy bus namezany chinois firy bus namezany chinois nazy bus araiky anareo nazy téléphérique anareo nazy terrain de foot anareo tsisy raha nazonareo ino raha vitananjy radio amy province sasany jiaby tragnomora Diego Soares zao karaha fangirian'olo izao
Hein? Oui, rien cosy. Oui, non mais ireo koa tsy voly, ireo tsy voly. Hitanareo avion io. Zaveko aminareo baka. Izy magnasara immatriculé io, misy tompiny fa il y a des conditions. Tsy maintsy misy volamena ao. Tsy maintsy misy volamena ao. Il y a toujours des conditions. Tsy maintsy misy volamena ao. Ha? Ireo koa fa nagnano contrat mon frère. Ireo fa navita nagnano contrat, ireo fa nangala volan'olo. Karaha base tuliara. Karaha base tuliara. Ireo fa nina vola. Sakatia fa nina vola reo. Tsy haindreo amizay ino raha ataondreo izy io. Donc mangalatra ty scandale isan'andro à Madagascar. Tsy sandra raiky tsy scandale à Madagascar. Avandesana Andry Rajoely isan'andro. Hein? Nandeha tagny soi-disant Menabe, tsy hainy mba misy raha fady reo mpanjaka aby io. Rituel nataony jiaby igny. Ha? Rituel nataony jiaby igny. Fotony nagnino? Les crânes là, il y a une réparation. Une réparation. Raha tsy hainy la famille, hein? Tsy maintsy magnamia vola à la France. Ce qui dit, il y a une réparation, tsy maintsy magnamia vola. Aïe, Miss Vola, izy io exemple, zay moka volaniko atsika tsy mandiniky, franchement, des fois atsika tsy mandiniky, tsy atsika, tsisy olo magnambara, otriny vola, réparation, nazony Madagascar tamity. Avy izy magnasara magnamboatra, cabinet araiky ary hoe, vola, namboary cabinet, par rapport aminareo, nahazo le crâne, fa ravoravo edanareo. Bravo, président, bravo. Nahazo vola edy resaka usine éthanol. Naleny vadiny vato araiky, ravoravo edanareo. Aie usine éthanol. Tranimora Diego Suarez, nahazo vola tamin'ny FMI. Aia Tranimora, vita. Stade de foot, nahazo vola. Hein? Ifegna zigny, fa tsy natao ao vola jiaby igny. Karaha téléphérique, karaha lalana, tamin'ny hery boka fa nazy 245 millions d'euros. Aia. 245 000 euros, pas millions. Aia vola. Vita lalana. Po mavavy firy voatsika nazy vola. Atsika ny mitsosa fo. Atsika koa mitsosa fo. Ireo amin'izay tsara mijery, tsara ro nefa zo. Ro miala o, azova nefa zo. Tarankanareo anareo tsy tia politique volagninareo igny. Azao mba tia politique, zay boka la différence tsy hainareo. Olo miady ampandroso Madagascar. Olo miady amin'ny ro mpanao politique aby io, azahoagna terrain-drakaky, azahoagna comment ça, prix la vanille, mbo azahoagna cacao diaby raha misy amitsika diaby, au moins ampandroso atsika. Fa tsy ampandroso iroa fo. Mangalatra koa neto gouvernement en français, tsy hainareo koa ka. Misy corruption ny gouvernement français, mais ireo fo mahay magnamia vahoaka. Ny agny ndraiky jiaby agnatin'ny posy ny mpanao politique. Jiaby. Tsisy araiky même si mazo varikapoka araiky niany amare mazo tous les 5 ans mazo t-shirt ravoravo anareo, amigna kawitch ravoravo anareo. Zay mentalité gasy. Io amizay nareo masagny mivolagna, Andry Rajoely ampijalina Andry Rajoely zay. Nareo tia mijaly ke. Nareo tia mijaly volaniko. Oui. Olo kare mampijaly za, zegny za mikapokapoka, zay moka volagninareo, mikapokapoka za Facebook. Olo kare mampijaly za juste par rapport za tende Diego Suarez, admettons, za tsy ende andalo Tananarivo. Za mila mandeha l'aéroport directement Diego. Raha zegny nisy taloha. La Réunion Diego, même pas 200 € aller-retour. Nampidika volany zegny. Niany ty firy ataondreo ke presque otriny billet d'avion. Hein? Ça coûte la peau du... voilà. Voilà. Non mais c'est abusé. C'est abusé, Ramandalo Madagascar.
anareo jeune avenir anareo koa zay anareo mpianatra zavanareo mpianatra ny interrogegna nomaly tamin'ny eto réunion première nandeha tamin'ny université tare mpianatra jiaby andeha hagnano grève amare parce que c'est leur avenir ro mandiniky amare atsika ndraiky mandiniky niany karakory finanagna katy niany karakory andehanagna kawitry niany tsy avenir any zanakatsika zavatsika avenir atsika eto fo atsika fa matoe fa tidady jiaby mizaha karakory andeha aia vola nanao katy niany aia toko rêve niany aia andehanagna kawitry niany soirée milomay olo jiaby nefa tsisy vola milomay fo olo jiaby amare koa mandiniky amare mais avenir any zanaka on s'en fout, on s'en fout. Zene Blanco, Andra Duel Tchadala, Izine Voulna, Zan la nationalité française pour l'avenir de mes enfants. Est-ce qu'on veut ta fille quand tu loues na rose? Ah, tchèo, que grave comme naroué. Tenga tchèo. Vous êtes vraiment tombé bas. Tenga ban vraiment, vraiment. Anaro miambini, la France a des sauvé naro. Soit miambini américain des sauvé naro. Tsisy olo andeha sauver gasy izy koa tsy gasy anao fampizava io fo anareo fampizava fo amare vonina amin'ny poison hafa anareo fotiny magnasara volagna amono poison on va donner de l'aide à Andra Duel on va donner vous allez voir il va inventer des maladies bien trop bala misy maladie ho avy inventeny izy io fa ravoravo avy amizay boka le temps chaud bientôt là l'été io avy boka Madagascar ino raha ataony la famine izy koa ravoravo izy koa fa misy kere izy nde ravoravo nazahoany vola zay tamin'ny coronavirus nazahoany vola iny fagnampiana fa tsy hitany vahoaka malagasy misy cyclone izy ravoravo fa zahoany vola magnasara mitomagny ary lame de crocodile il se met sur scène en scène Andra Duel navita raha tsy navita amin'Andra Duel tsisy raha vita n'Andra Duel leader de rien du tout lui c'est un leader de rien du tout anareo koa ny mavita mivolagna aminaka fa ty raha vita n'Andra Duel depuis qu'il est au pouvoir ok y a pas de souci tsisy raiky mavita mivolagna aminaka fa ty raha vita n'Andra Duel io tsara tsisy vola niboaka agnatin'ny poche n'Andra Duel zegny au contraire vola hazony asitrikindroany compte offshore Panama Paper jiaby mandeha agny donc ro tsy mijery anareo mangina fo isaka ro avy amizay milomay anareo jiaby io nela faute nareo blanco io tsy Andra Duel zaraiky fo ty fe oui des fois comme on dit on mérite que par rapport au comportement antsika vous méritez peut-être le président que vous voulez parce que c'est pas possible azo voulez accepter la karaha zegny même en France aty fo olo fa mivolagna mijaly eto en France mijaly olo eto en France or que ro misy sécurité sociale ro mahazo soin gratuit ro mbola mijaly fo atsika agny tsisy raha zegny ndray karama tsisy asa tsisy atsika mbola tsy masaky mihetsiky fo zay ko mavositivy anareo fa tifirigny anareo koa fa voniagna fa tsy hitanareo anareo koa fa voniagna nandeha amin'ny lalabe ro tamin'ny anniversaire ny voniagna non tsy nandeha amin'ny lalabe ro mais c'est l'heure c'est comme ça oui voilà zegny izy resaka mietrefatsika sérieusement izy koa aty magnano un peu partout izy fa magnano mietrefa zala sérieusement fa tsisy lehilahy marigny à Madagascar ao tsy haiko zala fa oui mietrefa io kaza miamby zay raha mivolagna fo zay même des fois anareo mivolagna viete anao koa jolay viete za tsy raha mila za tsy raha mivolagna aminareo fa za jolay za koa tsy jolay ouais za tsy jolay fa za comment dire ça magnampy olo tsy mahazo mivolagna reo mandefa message ben je les aide tout simplement zegny fa raha mety ataoko boka zegny fa raha mety ataoko za avy agny anareo voalohany andeha hagnano traître aminakahy vlanko zegny anareo voalohany hagnano traître anareo volagna viety anao anareo voalohany hagnano traître ary za vlanko aminareo fa atagny tsy anareo boka fa atagny za koa tsy ça fait pas 5 ans koa za eto
Ça fait pas 5 ans qu'on est. Hein? Pas tant que ça. Mais bon, c'est comme ça. Ok, allez, bonne soirée à tous. Bon début de semaine.